Kay sis Jinkat. Yours na po. 18. Kay sis Yil. Yil Uy. Next. Ito sis O. Size medium to large. Pa-code dito ng cute. Medium to large, si cute. Next. Ito sis, garterize ang waist. Medium large. Pa-code dito ng maxi. Medium large, si maxi. Ay, sorry naman. Ito sis, si Pakak. Sis Jinkat. Tapos si cute. Kay sis Catherine. Catherine Mahipos. Next, ito sis, cotton to mga siswang. Size large. Pa-code dito ng pula. Size large, si pula. Maxi. Yours na po. Sis Catherine. Catherine Salas, new minor. Sis Catherine, new minor po. May now pay now po sa first item. Pa-comment confirm. No COD tayo, sis Catherine. Pa-PM na lang po sa page. Thank you, sis. Pula. Kay sis Yan. New minor, sis. May now pay now po sa... Ay, sorry na. Kay sis Ellen pala. Si Pula. Ay, ganda nito si Sung. Sumila ba? Next, ito sis, medium large. Pa-code dito ng Bewang. Medium large XL. Si Bewang. Ganda niyan mga sis. Puff na puff. Next. O, sis medium size, nag-iisa. Medium mine, nag-iisa. Next, size XL mga sis. Pa-code dito ng Bulaklak. Size XL, si Bulaklak. Next, small, medium, code ng pearl. Mine pearl. Next, ito sis, padiwata-diwata ang atake. Size medium, pa-code dito ng Diwata. Size medium, si Diwata. Next, bewang. Yours na po sis Manang, si Bewang. Next is medium semi-large. Cotton. Mine cotton, may tali sa waist. Code ng cotton. Nag-iisa, sis Ezzy. Okay na si sis Ezzy? Next, large XL. Pa-code dito ng Maroon. Large XL, si Maroon. Next, medium size. Cotton yan. Code layer. Mine layer, medium size. Code ng layer. Next. Pearl. Sis Steffi, yours, sis Pearl. Thank you, sis Maria Gabales. Thank you, sis, sa feedback. Ano ba to? Parang design lang to. Sino kayo nagtawag? Next, sis, large size, borda. Pink yan mga sis. Large, borda. May maroon ka ba? Maroon kay sis. Erica. Erika, yours na po, sis Erika. Next, pop-up sleeve, large size. Code ako dito, linya. Mine, linya, large. Linya. Ay, ang ganda. H&M, mga sis. Ang haba, oh. Med, large, jackpot. Med to large, code jackpot. H&M yan. Borda, si Steffi, yours. Borda. Next, another. Ala, may tali, garter sa likod. Medium, large. Code ako dito, mocha. Mine, mocha. Medium, large. Mocha. Next, ito sis medium to large. Pa-code dito ng matcha. Medium to large, matcha. Jackpot, sis yan. Jackpot, sis yan. Linya. Yours is Ana Cristobal. Mocha. Mocha, sis yan. Mocha, sis yan. See? Ana Cristobal. Ay, sis yan yung minor. Mine no pay no sa first item. Pa-comment confirm, PM agad sa page. No COD tayo. Next, med large. May tali sa waist, button down, si Polka. Pa-vintage yan, sis. Code Polka. Sis Femina, kay matcha. Sis, new minor po, may now pay now po sa first item. Pa-comment confirm. Ganda No na. COD tayo, sis Femina. Pa-PM na lang po sa page. Uy, sobrang quality yan. Pa-second buy na lang si sis Jen dito. Next, medium size, code peach. Mine peach. Next, ito sis, ang ganda oh. Size XL, double XL. Pa-code dito ng Donya. XL, double XL, si Donya. Sino second buy na to? Jen. Medium size, princess. Cotton yan, sis, si princess. Next, size large mga sis. Pa-code dito ng Malinis. Size large, si Malinis. Polka, sis Yel. Yours is Yel, polka. Next, quality mga sis. Super flowy, bagong-bago. Large, code dito ng bago. Large size bago. Peach. Sino?
Ito si Steffi. Si Steffi Peach, yours na. Si Donya kay sis Twin Hearts. Malinis kay sis Steffi. Sino? Steffi. Tapos, Si Steffi ulit. Next, large size mind design. Large code ng design. Bago, si Steffi yours. Bago si Steffi. Naka-add na si Steffi ng ano. Si Steffi, pasuyin na lang po additional down payment. Next, XL double. Code ako dito dahon. Mind dahon, XL double. Next, size XL mga sis. Pa-code dito ng Maxi. Size XL si Maxi. Next, cotton yan. Extra small to med layer. Mind layer. Sis Gen Visible. Code ako dito ng layer. Next, ito sis O, adjustable. Large XL, pa-code ng adjust. Large XL si adjust. Design, sis Twin Hearts. Design, sis Twin Hearts. Dahon. Sis Riz. Walang dahon. Next, sis. Med to large. Code ako dito garden. Mind garden, med to large. Pa-code ng garden. Ay, ako may dahon pala. Layer. Yours na po. Ay, wait lang. Dahon muna. Dahon. Sis Jen. Yours po si dahon. Jen Maxi. Gwills. Maxi, sis Ellen McCarthy. Yours na po, sis Elan. Tapos si Layer, sis Kasadya. adjust. Yours na po sis Grace Cagas. Si adjust. Next, ito sis O, bagong-bago O. May mga tag pa yan. Kayo unang gagamit. Large XL, pa-code dito ng Panalo. Large XL si Panalo. Thank you, sis Steffi. Large XL. Mine ako dito ng Cherry Blossom. Large XL Cherry Blossom. Next, size large, pa-code dito ng Simple. Medium large si Simple. Next, quality. Grabe, ang ganda. Medium semi-large. Code dito botones. Mine botones. Panalo. Kay sis Elan. Yours na sis Elan. Next, ito sis, medium to large. Pa-code dito ng pleated. Medium to large, pleated. Next, med to semi-large. Code ako dito ilalim. Mine ilalim, medium semi-large. Cherry Blossom. Yours na po si Steffi, Cherry Blossom. Simple. Yours na po si Sylvia. Si Simple. Botones, sis Twin Hearts. Botones. Next. Ay, meron. Next, size medium. Pa-code dito ng Bilog. Size medium si Bilog. Pleated, si Sylvia. Yours na po si Sylvia, si pleated. Next, large size. Code dito ng guhit. Mine guhit, ilalim. Sis Jean Cat. Ilalim, sis Jean Cat. Si Sylvia. Next, medium large mga sis. Pa-code dito ng Palda. Medium large, Palda. Next sis, cotton yan. Large XL, mine dito malinis. Mine malinis, large XL. Next, guhit po. Guhit, kay sis Manang. Si Guhit. Next, ito sis, size medium. Pa-code dito ng Navy. Size medium si Navy. Malinis. Yours na po, sis Jenjen, si Malinis.